जब इजराइली मूसेस के पीछे जा रहे थे, when the Israelites were following after Moses, आगे बड़ा समुद्र आ चुका था there was a great sea in front of them, और पीछे राजा फिरौन आ रहा था। and King Pharaoh was behind them. अब मूसेस परमेश्वर से प्रार्थना कर रहा है। And now Moses prays to God. तब परमेश्वर ने उसको क्या जवाब दिया? What did God tell unto Moses? तुझे ये करने की जरूरत नहीं है। You ought not to do this. अब तुमको मेरे सामने चिल्लाने की जरूरत नहीं है। You need not shout in my presence. अब तुम उस लेवल पर पहुंच चुके हो। You have come to that level. मूसेस Moses, उठो, arise. अपना वो टांगा लो, Take up your scepter और समुंदर की ओर जाओ, and go to the sea. समुंदर में मारो। Strike the sea. मूसेस देख रहा था ये क्या हो रहा है। Moses was watching. What is this? Oh, मेरी इस लक्कड़ से क्या होने वाला है। oh, what is about to happen with this scepter? ये परमेश्वर मुझे क्या बोल रहे हैं। What is this God telling unto me? ऐसे समस्या का समाधान कैसे हो सकता है। How the trouble can be rectified like this? शायद मूसेस भी नहीं जानता था कि क्या होने वाला है। Even Moses didn't knew what is about to happen. आप भी आज नहीं जानते आपके जीवन में आज ही अगले क्षण क्या होने वाला है। Even you do not know what the next second is about to happen. और जो भी होने वाला है वो आपको और लोगों को चुकाने वाला होगा। Whatsoever is about to happen shall be an anxious and a surprise to all. इतनी बड़ी आशीष प्रभु की आपके ऊपर आने वाली है आज। Such a great kind of blessing is about to come upon you. मेरे प्रचार करते करते मैं बंधनों को टूटते हुए देख रहा हूँ। As I am preaching, I can see the bondage is breaking. मैं आपके दिल के दरवाजे को यीशु के लिए खोलते हुए देख रहा हूँ। I can see the doors of your heart opening for Jesus the Christ. आप अभी उद्धार को पा रहे हैं। You are receiving salvation now. आपके मन परिवर्तन हो रहे हैं। Your minds are being transformed. मगर पीछे से फिरौन आ रहा है। From behind the Pharaoh, आगे जाने का रास्ता कोई नहीं है। you do not find a way to proceed. डॉक्टर ने बोला कि तू मरने वाला है। Doctor has said, diagnosed you are about to हम die. कहाँ जाएं? Oh, where should we मैं go? आपसे कहना चाहता I want हूँ, to tell you. यहोवा तुझे बुला रहा The है Lord God is calling और unto तुझे you. कह रहा है He's saying unto you, कि तू चंगा किया गया है। you are healed. तू चंगा किया गया You है। are healed. तेरी रिपोर्ट्स बदल चुके Your हैं। reports have changed. मूसेस को बोला क्या? Oh, it was told unto Moses, तुम इसके ऊपर अपनी लाठी मारो। strike your stick upon these waters of the sea. समुंदर को लाठी मारो। Oh, strike the sea. क्या किसी बुद्धिमान को पूछो कि मुझे खुदा ने बोला है समुंदर पे लाठी मारो, Tell some wise man, God has told unto me, strike the sea. तो वो आपसे क्या उत्तर देगा? Oh, what he shall answer क्या you. वो आपके साथ सहमत हो जाएगा Will he be in a right decision with you? कि आप समुंदर को लाठी मारने जा रहे हैं? That you are about to strike the sea? क्या तू पागल तो नहीं है? Have you gone crazy? किसने बोला तुझे समुंदर को चोट लगती है? Oh, who told you the sea gets hurt? तू क्यों समुंदर को लाठी मारना चाहता है? Why you want to strike the sea? तू लोगों को लेके आया तो अच्छा भला काम कर। Oh, you have brought the people, do something good. तेरे लाठी मारने से क्या होगा? What will happen while you're striking? क्योंकि जिसको तुम बुद्धिमान मानते हो, The one whom you think is wise, वो भी नहीं जानता लाठी मारने से क्या होने वाला है। he doesn't know what's about to happen by striking with आज भी बहुत लोग इस चर्च में यहाँ बैठे हैं Many people are still sitting in this church. और दुनिया के तमाम शहरों में मुझे सुन रहे हैं। In all the cities of this world, many are दुनिया listening. के तमाम देशों में सुन रहे हैं। In the countries of the world, you are listening. वो सोचते होंगे लाठी मारने से क्या हो सकता They है। might be thinking what will happen by striking. मेरा the sea. बाइबल बताता है कि लाठी मारने से क्या हो सकता है। For my Bible says what happens when you strike the sea. with तुझे the stick. सिर्फ यहोवा की आवाज को सुनना है। You only ought to listen to the voice of God. लोगों की आवाज को कभी नहीं सुनना। Not the voice of people. बुद्धिमानों की आवाज को कभी नहीं सुनना। Do not listen to the voice of the world. तुमने पवित्र आत्मा की आवाज को सुनना है। You got to listen to the voice of the Holy Ghost. सिर्फ पवित्र आत्मा की आवाज क्या कहती है? Oh, what the Holy Ghost is saying. परमेश्वर ਦੇ ਵੱਡੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਣ ਲਈ ਹੁਣੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਸਾਡਾ YouTube ਚੈਨਲ ਪਾਸਟਰ ਦਿਓਲ ਖੋਜੇਵਾਲਾ ਤੇ ਸਾਡਾ Facebook ਪੇਜ
पास्टर देओल खोजेवाला।